Loenet zo hag anich. Dissañvel eo ment, o stum, o doare da nijal, a dissañvel eo ar frekans ma flapont o divaskel pe o eskel pa nijont. Lo da flap o eskel gorek, a lo dal buan. Loenet a bep seurt anich. La bousset, an prevanet, a logo dal. Dissañvel eo o doare da nijal, dissañvel eo ar pennaignoù fizikel a zispleg o nij, ha ne ket souezus pe gwerin dem droet e doare o dissañvel. Hag o teknik o nijal no deus netra da welout an eilre gant ar real. Met kavet ez eus bet gant ur skipailh laskourien ur gevat al simple a c'hell ar agje diganti ar frekans flapa an eskel. Ha neus ezon nemet ar mas a goread an eskel. Ken furel eo ar frekans ouz grouijengarez ar mas rannet dre c'horead an eskel. Gwiriet eo bet ar formulen gant kantrouezek spesad an prevanet a triugen, daour an daouzek spesad la bousset, a pem spesad logo dal war nugen, mat eo a bep toll, ur gevatal en oleg eo neuze. Souezus hor zo. Reiz ar formulen evit loenet gant angelou evel ar balumet. Evel just ne nijont ket, a red eo chench ar constant, met gelout ar er implijout an ei memestra. Padal, ne rel er ket implijout an ei evit ar pesket, a balamour de c'hwezigel neuvi. Un organ gant gaz e barz, implijet ganto evit floda mui pe vui. Arret evo kavout ur formulenal evit al loenet bihan touti ivez. Askeul vihan eo teo an er, gludek, a dissañvel ar fizik. Met kavet ez eus bet ur formulen mat evit ar c'holibriet hag ar balumet memestra.